fu den seibi kandratiki, luku dya, één, twee, drie, vier, vijf, zes, zeven, na a sani dati wi e leisi. Go doro. Nanga wan gowtu krosi lontu en borsu. Nanga wan gowtu krosi. Oké. Ma EBG, te yu go a EBG, te yu leg belijdenis, toch? Te yu gi a man dya, dan yu e poti a yu oso na a muur nanga den 12 discipel, toch? Dan te yu pikin e gro kon, dan yu o sori yu pikin taki, kijk Jezus. Yu si? Dus na a sani dati wi e kon puru a den sma fu taki no, Jezus a no wan wetiman. Yu si? Oké, a moi. A daarom meki wi o leisi en go doro. Mi sisa, luku dya, Jezus, den e taki Jezus a disi, ma wi e sori a vergelijking. Toch, a de ini a Bijbel fa Jezus e si eruit. Net un leisi taki na mindri fu den seibi kandratiki. Yu si, dus dyaso abi seibi kandratiki. Dan wi o go doro. Leisi go doro. Vers 14. En ede nanga en wiwiri ben weti leki katun. Go doro. En weti leki snew. So, a ede wiwiri fu Kristus ben de weti. Toch? En barba zowel en ede ben de weti. A man dyaso no abi weti wiwiri. A man dya abi bruin wiwiri. En dyaso a e sori taki weti. Yu si dya, a barba tu. Go doro. En en ai ben de leki faya flam. En ai ben de leki wan faya flam. Un luku bun, a man dya ai na blaw ai, a disi dya ai redi. Sanede meki en ai redi? Eerste wonder san Kristus du na watra kon ini win. Kristus ben e dringi win, ma a no ben e drungu. Yu si, wi o leisi en gi yu even, want ala sani san wi e leisi, ala sani san wi e taki de ini a Bijbel. Leisi. A Bijbel dya, even. A Bijbel dya yu e bai en na Ondrowoyo, Majesty Bijbel Plus na Waterumstraat. Anga leti dyaso, a eerste pasi san yu e kisi, drape srefi yu e feni Bijbel. Leisi. A buku fu Genesis. Ai. Genesis 49 vers 12. En ai sa redi nanga wini. Yu si, Kristus ai o redi nanga wini. Luku dya. A man dya ai redi, disi dya ai blaw. Yu si, yu si omen minpunt disi dya abi kba. Go doro. No, no, no. Abra baka, go a Openbaring. O leisi. Leisi. Vers 14. En ede nanga en wiwiri ben weti leki katun. En weti leki snew. En ai ben de leki wan faya flam. En futu ben de leki fini kopro. Stop. En futu, Kristus futu ben de leki fini kopro. Efu mi si yu futu, mi o sabi sortu kleur yu ede de tu, toch? Sortu kleur yu de tu. Oké, Kristus futu ben de leki fini kopro. Sortu kleur na kopro? Sortu kleur kopro abi? Brons. Luku dya. Bruin. Te yu poti en, te mi poti en dya, we, na a sem kleur. Te mi poti en drape na a sem kleur. Yu si? Dan wi o leisi go doro, go doro. En futu ben de leki fini kopro, disi den ben bron na ini wan onfu. Disi den ben bron na ini wan oven. Efu mi teki a papira dya dan mi bron en, sortu kleur a o kon? Dan a e kon dungru, blaka. Dus a e sori taki Kristus ben abi wan dungru bruin. Kristus ben blaka, a no a wetiman dya. Kristus ben blaka, ben de wan blakaman. Èn wi o luku wan fu den voorvader fu Kristus, wan fu den afo fu Kristus. Gi mi Hooglied. Mi o sori, want kande yu no o bribi, kande un leg en uit, dan yu o luku taki, ma a no sori drape taki a ben blaka, skrifi taki a blaka. Dan wi o leisi wan fu den p'pa fu Kristus, wan fu den voorvader fu en. A buku fu Hooglied, hoofdstuk 1, vers 5. Vers 1, mi da moro bun singi disi de fu Salomo. A moro bun singi di de fu Salomo. Un yere fu koning Salomo, a moro wijs kownu. Leisi. Vers 5. Mi blaka, ma mi moi. San Salomo taki? Mi blaka, ma mi moi. Mi blaka, ma mi moi. Black is beauty. Yu si? Dus a kleur fu un na a moro moi kleur tapu grontapu. Yu si, dus sanede meki den man dya gi un a man dya, di den man dya tyari poti un ini slavernij, toch, ne un no ben wani boigi gi a kruis, pe a de, a sani dya de. Ya, dus un no ben wani boigi gi a kruis, want den man ben e sori wan kruis taki meki un boigi gi en, toch? Ne un di un no wani, ne den man ben e meki dagu e nyan un, den man ben e kiri un, den man ben e frow un, den man ben e anga wi. Yu si, a so un du, wantu sma fu un boigi gi a kruis, ne den kon teki a man dya. Yu e si, ne un kon dini a man dya. Want yu mus luku taki eerste religie san de na RK. Yu e si, Rooms-Katholiek. Baka di den go Rooms-Katholiek, den si taki, ei, den sma fu wi e kmopo, e kmopo, ne den go EBG. Di den go EBG, den si taki, no yon, sma no e kon so furu, ne san den go? Volle Evangelie, Gods Bazuin, Jehovah's Getuigen, Zevendaags. A so den man e gi wi en, ma tide dei, Gado ben taki a bo wiki den profeiti fu en baka, meki un kon sabi suma na wi. A Bijbel na a blakaman kulturu buku. Na un histori buku. A no no wan tra volk, a no fu Sneisi, a no fu Yampanesi. Yu e si, ala den tra volk abi den gado, den gado e gersi den. A Sneisi gado e gersi en, a wetiman gado e gersi en, a blakaman gado, suma un gado? Dan wi, ala sonde wi e go a kerki, wi e go dini a man dya. Wi anga a man dya e gersi. Den man sa poti un ini slavernij. Luku dya. Luku dya. Yu e si, den poti un ini slavernij dyaso. Wi nanga den Ingi na a sem volk. Luku dya, ini slavernij den poti un. Luku dya. Wetiman de dyaso. Yu e si, a leti dya den seri un sidon oso. Dyaso den seri den sma fu un. Yu e si, dus san wi e leri den sma fu un dya, den blakaman anga den Ingi, wi e leri den baka, meki den drai kon baka na den kulturu. Yu e si, a Bijbel na un kulturu buku, na un geschiedenis buku. Skoro den leri un taki un kon dyaso leki slafu. Ma den no taigi un pe un kmopo, èn den no taigi un suma ben de un, suma na wi, sortu volk na wi. Yu e si, tide dei wi e kari unsrefi Dyuka, Saamaka, Pamaka, fotonengre. Ma di den sma fu un kon dya anga boto, toch, un ben de wan, sortu volk un ben de? Sortu volk un ben de? Un kmopo na wan kondre na Afrika, zuiver. Un kmopo na Israel. Yu e si, un na den Israëliet san a Bijbel e taki. Un na a volk fu Gado. A moro belangrijk volk tapu grontapu. No wan tra volk de leki un. Go a Deuteronomium 1 vers 1. Mi o sori yu, moeder. Yes. Yu na wan bribi frow. Oké, a bun. A bun taki yu e bribi, ma te yu e bribi, yu mus du. Hori dya even, gi mi Jakobus. Mi o sori moeder wan sani. Bribi bun, yu e bribi. Ala sma e bribi taki wan Gado de. Mi e bribi taki wan Gado de. Ma san yu mus du? Mi o de gewoon dan mi taki mi e bribi Yesus. Dan a kba, yu mus du den handeling fu en. Leki fa. Ya. Wan beeld. Ya. Oké. Oké, a bun, moeder. A bun taki yu no e go a kerki. A bun, want san, kerki no o leri san wi e leri dya. Luku dya, net dya, mi no de dyaso doro 5 minuten, hè. Dan mi e sori moeder a lei fu kerki kba taki den e go disi. Yu e si, nownow san e kon, december toch, kerst e kon. Dan den o go firi kerst, te Gado e taki un no mag firi kerst. Wi o go drape, kon mi sori moeder disi. Leisi even. A buku fu Jakobus, hoofdstuk 2, vers 17. Sosrefi, bribi disi no abi wroko, de leki wan dede sani. Yu si, te yu e bribi, ma yu no e du a wroko, toch a de enke wan dede sani. Yu e si, ala sma e bribi taki wan Gado de. Den bonuman srefi e bribi taki wan Gado de. Ma den no e du san Gado taki un mus du. Yu e si? Dan mi o sori yu san Gado taki un mus du. Yu e si? Leisi en go doro. Sosrefi bribi disi no abi wroko, de leki wan dede sani. Di a de en wawan. Yu e si? Dus efu yu e bribi, ma yu no e du a wroko, dati betekent taki efu yu e bribi dan yu no e hori den wet fu Gado, toch, na zomaar. Den christen, toch, den zogenaamde christen san e go a kerki, den e taki mi e bribi ini Yesus. Toch, ik moet geloven, bribi wawan dan a kba. Ma yu no e du san Kristus du. Yu e si? San Kristus ben e du. Mi o sori yu san Kristus ben e du. Gi mi Lukas. Go dyompo go na Lukas 4, gi mi even vers 16. Dan mi o sori yu san Kristus du. Want Kristus, wakti, hori Lukas 4, even, go na, hori Lukas 4, dan yu gi mi eerst 1 Korintiërs 11. Gi mi even vers 1. 1 Korintiërs 11 vers 1. Mi o sori moeder wan sani. A buku fu 1 Korintiërs, hoofdstuk 11, vers 1. Waka na mi baka, Sosrefi leki fa mi de waka na Kristus baka. Paulus e taki meki un waka na en baka. Leki fa Paulus waka na Kristus baka. Yu e si? Dan wi o luku fa Kristus ben e waka, fa Paulus waka na Kristus baka. Wi o luku sowtu fa di Kristus ben de na grontapu, fa a ben e waka. Go na Lukas. Want Paulus taki un mus volg Kristus leki fa a volg Kristus. Dan wi o luku fa Kristus ben e waka. A buku fu Lukas, hoofdstuk 4, vers 16. Èn a ben kon na Nasaret, pe a ben kweki. Èn leki a ben gwenti, a ben go na da Dyu kerki na da sabat dei. Yu e si, Kristus ben e go na a Dyu kerki na a sabat dei. Den Dyu a den blakaman. A ben e go na a kerki dati na a sabat. Sowtu dei na a sabat? Zondag? Nee. Oké, mi o gi moeder en. A bun. Ya, moeder, fa yu kon dya, yu kon fu kon leri. Yu e si, un sa de dya, un taak na fu leri yu. Yu e si, efu yu no sabi, wi o leri yu. Yu e si, dus dyaso un waka Kristus baka, Kristus ben e go na kerki na a sabat dei. Dan wi o luku sowtu dei na a sabat dei, sowtu dei na eerste dei fu a wiki. Munde. Eerste dei, munde, zondag. Zondag na eerste wrokodei, na eerste dei fu a wiki. Munde na eerste wrokodei fu a wiki. Yu e si, dan efu Kristus ben e go na kerki na a sabat dei, dan wi o luku eerst a sabat, dan wi o leg yu uit go moro fara. Leisi. A buku fu Exodus, hoofdstuk 20, vers 8. Membre da sabat dei. Yu e si, membre a sabat dei. Fu hori en santa. Fu hori en santa. Dati betekent taki a sabat dei Gado poti en heilig, a poti en apart fu ala den tra dei. Yu sa wroko siksi dei langa èn du ala yu wroko. Ma di fu seibi dei de da sabat fu Masra yu Gado. Yu no musu du iniwan wroko tapu da dei dati. Fa yu go, mi brada? A e go. Yu e si san un de dya e du, wi e leri den sma fu suma na den ini a Bijbel. Yu e si, want san, den e kari un bakaman, den e kari un Ndyuka, Saamaka, ma dati a na un nen. Yu e si, san na wi nen ini a Bijbel, un nen na Israel. Te yu luku den sani dyaso, toch, nanga sma den sani dya psa. Nanga un bakaman, toch? Sanede meke den pasa nanga un? Yu e si, denki a tori. Mi o taki nanga a mama fu mi dya even, dan mi e kon na yu. Leisi go doro. Dus, yu hebt geen flyers. Oh, ai. Dus, zaterdag. Dus a taki siksi dei yu mus wroko, ma di fu seibi dei de a sabat fu Masra. Oké, dus a dei e bigin na sonde. Toch, a wiki e bigin na sonde. Zondag, maandag, dinsdag, woensdag, donderdag, vrijdag. Zevende dei na zaterdag. Yu e si, dus satra ne na a sabat. We are gods, we are kings, we march in faith 'cause we believe we can change the world to what it needs, stand against our enemies 'cause we can. Yeah, can't nothing ever stop us. Take one and another will rise up. We'll endure until we reach the end. We are gods, we are kings, demanding change 'cause we believe we can.